Salam satu hobi ya, jumpa lagi dengan saya Heri dari Fortuna Farm Pemalang, Jawa Tengah ya. Kali ini kita ingin membahas yaitu tentang bagaimana asal mulanya ayam itu ngorok ya. Penyebabnya adalah infeksi saluran pernapasan. Virus influenza yang menyerang saluran pernapasan pada ayam menyebabkan pembengkakan dan iritasi yang dapat menghasilkan suara ngorok ya teman-teman ya. Jadi infeksi pada saluran udara di paru-paru yang menyebabkan pembengkakan dan produksi lendir yang berlebihan sehingga menimbulkan suara ngorok. Itu juga penyebabnya ya teman-teman ya. Ayam dapat alergi terhadap debu di kandang atau lingkungan sekitarnya, menyebabkan iritasi dan pembengkakan pada saluran pernapasan, maka terjadilah suara ngorok pada ayam ya. Bisa juga disebabkan oleh ayam ini kegemukan. Ayam yang gemuk atau kelebihan berat badan cenderung memiliki suara pernapasan yang lebih sempit sehingga udara sulit mengalir dengan lancar, maka akan menghasilkan suara ngorok pada ayam kesayangan kita. Seperti itu ya teman-teman ya. Dan untuk cara penanggulangannya atau cara penanganannya pada ayam yang ngorok itu nantikan di video selanjutnya. Oke, salam satu hobi.